Ja oleme siin Võimla garderoobi ees, sain kätte Alar Hutrove, kes just lõpetas oma matši võiduka lõpuga. Alar, mis tunne on? Väga hea tunne on, olen endale uhke. Kas oli nii palju toetus, kui sa arvasid oma kodu? Teil oli oma Võimla nurksel ja? Toetus oli meeletu ja see tõmbas reegelt käima, väga mõnus oli. Nagu suur aitäh fännitele, suur aitäh. Kuidas see gameplaniga läks? Kas läks nii nagu sa arvasid? Kas vastane tegi seda, mida sa arvasid või oli midagi sellist hämmingut ka? Ei olnud aimugi, nagu mida vastane otseselt teeb. Gameplan oli, et lähen löökidega sisse, surun ta võrku ja võrgust maha ja maas alistus. Ja nii sa ka tegid? Õige. Ja mis edasi? Edasi trenni ja saame paremaks ja vaatame, mis tulevik toob. Kas oktoobris võib ka siin puuris näha? Kui ma vähegi saan, siis kindlasti. Aga palju õnne sulle ja näeme teiega juba profimatsi ajal. Näge, chill, ei üli ja võita.